الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер жакъа бицин буго, хириял диналъул вацал, саламалъул, салам кьеялъул, цинги жакъа къоялъ нилъер гьоркьоб цӀакъ дагьлъарабха. Къой жаниб диналъул вац вихьанани, цо-цо салам кьунани радал, къо цинги цойги вихьараб мехалъ гьесие салам кьоларо, радал кьун букӀанин абунха. Гьединго инсуца васасе, васас инсуе салам кьеги жакъа къоялъ цӀакъ гӀадаб жо буго гӀемерисев чияс. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, хириял диналъул вацал: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية, нуж цо чиясда кӀодо гьарунани, дугӀаялдалъун букӀа, саламалдалъун букӀа, цинги فحيوا بأحسن منها, нужеца гьевги кӀодо гьавейила, гьес гьабурасдаса цӀикӀкӀун. Мисалалъе, нилъеца салам кьунани, «Ассаламу гӀалайкум», нахъе буссинабейила, «Ва гӀалайкумуссалам ва рахӀматуллагь». Гьединго, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь» абунани, «Ва гӀалайкумуссалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь» абун, тӀад цӀикӀкӀинабиха. أو ردوها, яги гъос абурагӀан абилха, «Ассаламу гӀалайкум» абунани, «Ва гӀалайкумуссаламин» абилила. Гьединго кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, хириял диналъул вацал, аварагасда нижеда амру гьабунила анкьго жоялдалъун. ТӀоцебесеб унтарасде ваккизе айин, кӀиабилеб жаназа нухда регӀийин, лъабабилеб чинхъараб мехалъ «АлхӀамдулиллагьин» абейин. Ункъабилеб загӀипасе кумек гьабейила, щуабилеб жинда зулму гьабулесе кумек гьабейила, анлъабилеб нужеца салам тӀибитӀизабейила. Ай, нужеца цоцазе салам кьейила. Анкьабилеб гьа яги кьураб рагӀи тӀубайзабейила, диналъул вацасул. Жеги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Нуж алжаналде лъугьунаро, нужеца иманги цинги лъезегӀан, нужеца камилаб иманги лъугьаро, нуж цоцазе рокьизегӀан». Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Дица нуж жое васият гьабилищила, нуж цоцазе рокьулеб?» АсхӀабзабаца абун буго: «Я Бичасул авараг, гьарейин», – абун. Дица нуж цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца салам кьей гӀемер гьабейила, ай тӀибитӀизабейила цоцазда гьоркьоб. Цоги хӀадисалда буго: «Я гьав гӀадамавила, нужеца салам кьей тӀибитӀизабейила, цоцазе тӀагӀамги кьейила, гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхенги гьабейила, гӀадамал кьижар мехалъ какалги райила, ай тагьажуд какалги райила». Гьеб мехалъа гьедин гьабунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сах-саламатго нуж алжаналде инин абунха. Гьединго салам кьей, бечедав вукӀа, мискинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, гьитӀинав вукӀа, батӀалъи гьечӀогун, аварагас абулеб буго нилъеде, кинавниги чиясе нужеца салам кьейха. Абу Давудидасан ва Тирмизидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀанила цо чи, цинги гъов чияс абунила аварагас салам кьунилаха: «Ассаламу гӀалайкум». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, саламги нахъ буссинабун, гъов чиги гӀодов чӀанила, аварагас абунил анцӀго абунха, анцӀго бугин абун. КӀиабил чи вачӀун вуго, кӀиабил чияс салам кьун буго: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, саламги буссинабун, гъовги гӀодов чӀун вуго. 20 бугин абун буго аварагас. Лъабабилевги вачӀун вуго, лъабабилес абун буго: «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов цацӀго гӀадилан саламги буссинабун, гъовги гӀодов чӀун вуго, цинги абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 30-ин абунха. Гьелъул магӀна щиб, 10, 20, 30-ин абу жоялъул? «Ассаламу гӀалайкумин» абура калима нилъеца абунани, хирияв диналъул вацал, Аллагьас 10 кири хъвабу нилъее. «Ва рахӀматуллагьин» абур жо тӀад жубанани, цойги 10 хъвав буго. «Ва баракатугьин» абунани, цойги тӀад хъвав буго. 10-10 кири. Гьелцинги салам «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» камилаб къагӀидалъ кьезе, «ва ридванугьу ва гъуфранугьу ва магъфиратугьу ва икрамугьу» тӀаде цӀикӀкӀинаризе лъикӀаб буго. Салам кьолеб мехалъги рагӀинабун кьезе ккола нилъеца диналъул вацасеха. Салам кьунин дуен абичӀунха, «Ассаламу гӀалайкумин» абун. Абу МухӀаммадил Къази ХӀусайница, цинги имам Абу ХӀасанил ВахӀдияса ва цогияз абулеб буго, нужее салам кьунани, нужеца салам хехабун буссинабейила. Ай, буссин гьабичӀого нахъ бахъанани, гьев чиясе цинги кӀудияб мунагьалъукье кколел гьев чи. Буссин гьабичӀун теха. Цинги Аллагьасул рахъалъан гьев чиясе нагӀана бугел. Цоги абулеб буго гӀалимзабаца, нужеца цо къокъаялъе салам кьунани, гьеб къокъаялъе цо гӀагияса гьеб салам буссин гьабичӀунани, нуж гьел чагӀазда аскӀоса рикӀкӀалъейила, гьезде рещунеб нагӀана нужедаги рещтӀичӀого букӀине. Салам кьечӀогон квер хьвагӀун тей, гьеб жо карагьатаб буго, диналъул вацал. Нилъер букӀунарищха динас квер гьаби? Гьеб жо карагьатаб буго. Аварагасда цинги ГӀамру вас ШугӀайбидасан бицараб аварагасул хӀадисалда абулеб буго, цогидазда релълъенлъи гьабулев чи, гьев чи нижедасан гьечӀилаха. Нужеца ягьудиязда ва насраниязда релълъенлъи гьабугин абулеб буго. Ягьудиязул салам кьей килщил ишараялдалъун бугила. Насраниязул салам кьей квер гьабиялдалъун бугила. Амма салам кьей ишарагун цадахъ, гьеб карагьатаб гьечӀо. «Ассаламу гӀалайкуминги» абун цинги квер гьабиха. Гьадин цо бетӀер хьвагӀан мехалъги «Ассаламу гӀалайкумин» абун хьвагӀанани, гьелъул къварилъи букӀунаро. Гьедин гьабизе ккола. Мисалалъе, чияца салам бицанани, диналъул вацасде салам бицен абунани, суннатаб буго «Ва гӀалайка гӀалайгьиссаламин» абизеха, дудаги гьесдаги Аллагьасул салам лъегин абизе. ГӀинкъасе салам кьолеб бугонани, «Ассаламу гӀалайкум» абун, цинги гьесда квералъул ишаралъа бичӀчӀинабил гӀинкъачиясда. «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи» абураб жо гъосда рагӀунарелъул, цинги гъосда гъоб квералдалъунги бичӀчӀинабилел гъосда. Гьединго гӀинкъаса салам кьунани, гьесие саламги гьединго буссинабилаха. МацӀ лъарав чияса салам кьолеб мехалъа ишараялдалъун салам кьунани, гъосул цинги салам кьей тӀаса ккола мацӀ лъарав чияс. Саламалдалъун байбихьи хирияб буго кьучӀаб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун букӀиналъе гӀоло, салам кьолезул лъикӀав гьелдалъун байбихьулев вугила, тӀоцебе салам кьолев буссинабуледаса хирияб бугила. Нилъеда лъалаха кинавниги фаризаяв гӀамалав хирияв рукӀуна суннатав гӀамалдаса. РукӀунарищха, нилъеца балеб фаризаяб как, кинабниги жо фаризаяб гӀамалдаса, фаризаяб гӀамал хирияб букӀуна суннатаб гӀамалдаса. Амма гьаб салам кьезе, хирияв диналъул вацал, суннатаб буго, буссинабизе фаризаяб буго. Гьаб салам кьей суннатаб бугонаниги, гьаниб суннатаб тӀадегӀанаб буго, кири цӀикӀкӀун щола буссин гьабулев чиясдаса. Гьединго салам кьезе карагьатаб бакӀал буго, жив цо хӀажат тӀубав вугонани, гьединго чи кьижун вугонани, кьижав чияс салам кьезеги карагьатаб буго. Мисалалъе, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьабулеб букӀана, кьижаравги рахъаравги ругонани, кьижарада рагӀунаредухъ, рахъарадги рагӀундухъ салам кьолеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цо ахӀдон гъо кьижав чиги эхед кӀанцӀилардухъа. Гьединабиз нилъеги суннатаб буго. ХӀамамалда вугонани, салам кьезе карагьатаб буго, кваналев вугонани. КӀалди цинги вукъмаги букӀун гъосул, нилъеда вукъма букӀинги лъан, гьемия салам кьезе карагьатаб буго, амма кьунани буссинабиз тӀадаб бух. Гьединго цинги имамас хутӀба гьабулаго, гьедин бакӀалъа салам кьезе карагьатаб буго. Абу Гьурайрадасан бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго, аварагас, саллаллагьу тагӀала вассалам, абуна, ва адабаздасан бугила салам кьелила рекӀарас лъелго унесе, лъелго унес гӀодов чӀарасе, цинги дагьаз гӀемеразе, гьитӀинас кӀудияс, гьеб жо буго адабалдасан бугеб жо. Мисалалъе, гьанчи рекӀун унесе, лъелго унес салам кьунин абун къварилъи букӀунаро, а так адабалдасан бугила гӀисинав лъимаца чӀахӀияз кьезеха, чӀахӀияз гӀисиназ кьунаниги къварилъи букӀунаро. Гьединго аварагас абуна, саллаллагьу тагӀала ва саллам, нужее бусурбаби гурел чагӀаз салам кьунани, нужеца гьезде данде цохӀо «ва гӀалайкум» абун абилел. Бусурман гурев чияс салам кьунаниха. Нилъер букӀунарищха, чанги рукӀуна. Ва бусурбаби гурелги цинги салам кьез лъала гъозда, гъоз салам кьун мехалъа, гъозие жаваб гьабилила «ва гӀалайкум» абунха. Гьеб буго саламалъул цо чара гьечӀеб къадар, диналъул вацал, нилъеда лъайзе кколеб, гьелъул адабги, гьелъул цинги гъощибгиха. Аллагьас цинги нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, гьаб салам нилъеца аварагасул суннаталда нахърилълъун, аварагас амру нилъеда гьабураб гӀадилан, цоцазда салам кьезеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.